Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih dengan Nuhim Collection, channel yang insya Allah berbagi video-video yang kreatif. Baik teman-teman, video kali ini kami akan cek sound power yang kemarin ya. Ini yang kemarin kita test. Ini sudah saya kasih kabel, tinggal masang ke power supply-nya. Ini power supply-nya pakai 5 ampere yang abal-abal juga. Saran saya untuk teman-teman yang ingin membuat power Sunken 400 buat kita TEF ini pakai komponen yang bagus ya teman-teman ya. Jangan pakai yang abal-abal, karena kalau yang abal-abal yang jelas hasilnya juga kurang bagus. Karena ini untuk tutorial saja, saya pakai yang biasa. Oke, langsung saja kita sambungkan kabel tegangannya. Oke teman-teman, ini sudah tersambungkan bagian tegangannya. Ini bagian positif ya, ini bagian negatif, kabel kuning, dan yang hitam ini JT atau groundnya. Sekarang kita sambung kabel speakernya ya teman-teman ya. Nanti kita taruh di sini saja untuk speaker plusnya, dan speaker minusnya kita sambungkan ke ground ya teman-teman ya, ke bagian ground. Oke, kita pasang terlebih dahulu kabel speakernya. Baik teman-teman, ini sudah saya sambungkan ya. Ini bagian speakernya ya, ini bagian speaker, ini bagian main speakernya, plusnya di sini. Oke, langsung saja kita coba teman-teman ya. Kita hanya pakai HP saja tanpa tone control teman-teman ya, kabelnya. Oke, kita nyalakan terlebih dahulu. Oke, baik teman-teman, seperti itu suaranya. Lumayan ya teman-teman ya, daripada yang tidak di-tap. Tapi untuk teman-teman, saran saya kalau ingin merangkai, usahakan cari komponen yang bagus, jangan yang abal-abal kayak gini ya. Cari trafo yang murni dan
transistor finalnya juga cari yang bagus ya teman-teman ya, jangan yang kayak gini, ini yang abal-abal saja karena untuk cek sound saja, untuk berbagi pengalaman. Oke, baik, mungkin sekian video kali ini teman-teman, semoga bermanfaat untuk teman-teman semua dan membantu teman-teman untuk maju lagi di bidang elektro. Baik, sekian video kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.